Ser pescador no solo es una afición, es una pasión que nos conecta con la naturaleza y nos enseña lecciones valiosas sobre paciencia, perseverancia y gratitud. En cada lance de la caña y en cada momento junto al agua, encontramos la paz y la tranquilidad que solo la pesca puede ofrecer. Pero pescar va más allá de capturar peces, se trata de vivir el momento presente y apreciar la belleza que nos rodea. Es enfrentar los desafíos del agua y celebrar los triunfos, grandes y pequeños, que encontramos en cada jornada de pesca.